بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خير خلقه وخاتم رسله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وإماما للمتقين، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي هي أحسن وعبد ربه حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا وآتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد، Waislamu watukufu, waishilizi wandzani watru, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Si uhimidiya Mnyezi Mngu daima, rimswaliya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam daima, enge rindjiya oharimwa ye mahadisi yahatru, ne darasa yahatru ikao risa rirenge mazweya usiku dja leo, rikentsi pvadzima, riunishiyana, haina mndru yaishiye eza mpasa oharimwa ye dini yahahe, neza mpasa oharimwa wo uhayati wahahe. Hauka wo mpango unu, dje namna mzidjuwao, owenyi wo mpango unu wa upara, wa ukaze ismu inu, الإسلام والحياة. Ndo utembeya oharimwa wo usilamu wahatru, riusome, riudjuwe, ridjuwa hurumiya, nano uhayati wahatru ikao, eka karitsina uhayati mwema, karina udjuwa upanga, karina udjuwa urumiya ula usilamu. Mtrume alayhi salatu wassalam, kadjadiwaza oharumwa ze duwa za baraka zahahe, haka hwamba ukaya bo Mnyezi Mngu, usuluhishe ye dini yahatru ikao, iyo nde twamara yeha iho ridjao no ndo usilamu. Urisuluhishe, urilekezize ye duniya yahatru, bahu ndiho riliyo, ili ridjuwe, rikena duniya ndjema, ridjuwe ukana umakinifu wa ufanye dini ehali warambiya. Urilekezize, usuluhishe, urandaliye ndro ye akhira yahatru, maudu ntsihu ya kiyama ikari hwaswili, ridje rilale pvema, ridje rike harumwa maesha bora, no ndo harumwa mbepvo. Ze duwa za Mtrume kazidjaka urantsu wopvirilia ye dini, hauka iyo nde shatsongeza raumbwa, ne duniya, ye dini yofanyiwa duniyani, na ne akhira iho rendao, hauka ye duniya, kapvatsi mdzima ndasi utsudjuwa ukaya ngasi ndziyani, ngarendao akhira. Hunu ripviri duniyani, sha hunu karidjadja rikayentsi, sha hunu ripviri rifanye hazi, Mnyezi Mngu yaziwone, baada yapvo rirentse duniya inu rirohe, hwendo hwindjini no ndo akhira, ili rende nde ralipvwa ze hazi razifanya hunu duniyani, eni mndru yahundre zilipvwa zampasa zamstahiki, djapvo ko ngaridjuwao ukaya ngapvo wafanyao amali ndjema zadungana ne dini ne ibada, na wafanyao amali mbi zadungana na ukafiri na unafiki. Izo nde ze grupu zihundrihao duniani, imma ngoko Isilamu mndra Mnyezi Mngu ke harimwa twaa, au ngoko kafiri, djambazi, yaani uke mfisidi fo djumwe ardhwi yinu, au uke mnafiki, udo tsabuha e baina ho Waisilamu ne makafiri, wefisidisha, wepvande djumwa ntsi. Apvo ngapvo usiku wa leo unu waishilizi wandzani watru watukufu, ngaso harumwa ye maudhuu yahe fikihi yahatru, no ndo undjia uharumwa ye swala yahatru, risomeshe, reshelezizana e hali ya lazimu ye swala inu iswaliwa, harandiso harimwa ye nukta ya handani yahusu ze twahara, ronese namna ze twahara za lazimu ziparihane, e twahara ya homo wahaho, ne twahara ya hezi ungo zahaho, ne mbango ya uvaya, no urahafu utsahwao, ili mndru andjie oharumwa ze ibada zahahe, khasatan nde swala. Juzi ripvirilia mbapvi uhusu wo udhu, inu iparwao al-wudhu, ikao rindjio harumwa ze fadhila zaho udhu, na utsaha rimoneseni hali ya utawaza, ne hali Mtrume alayhi salatu wassalam yarifundisa inamna ya lazimu ritawaze, ngaridjo uka uharimwa ye darasa yatru yinu pvandza djindji, ha umonesani ze farudhi za utawaza, ne ze suna za utawaza, ne ze karaha za utawaza, ne ze haramu za utawaza, ne zimenyo udhu, ne zitsongezao udhu kaye, ili mndru adjo undjia oharimwa ye swala yahahe. Hauka Mtrume alayhi salatu wassalam hamba ukaya, "الطهور مفتاح الصلاة." Hoti ya twahara, mndru yandjie oharumwa ze twahara, yaani iyo nde la kile ya undjio oharimwa ye swala. "والصلاة", ye swala yinu, "مفتاح الجنة", inde la kile ya undjia mbepvoni. Apvo nge yapvo, kabla raha redjendeleya oharimwa ye darasa rayipvirilia omfumo rakanuo, tsiwono bora osiku wa leo unu, bo waishilizi watukufu wandzani watru, ripvire mbapvi ha mukhtasar oharimwa omuujuza mtukufu wafanyiliwa Mtrume alayhi salatu wassalam omwezi unu wa Rajabu. Be sha wanazioni wakhtalifianao ukaya mkini wo msafara unu ufanyishiha omwezi wa Rajabu unu, au ufanyishiha mwezi mradjina, iyo khilafu yaho wanazioni, sha ndo tsokaya omsafara unu ufanyiwa, no ndo msafara uparwao Al-Isra wal-Mi'raj, yaani ndo msafara waparihana wa Mtrume yafanyiwao ni Mnyezi Mungu, hwandisa oharumwa ye Masjidil Haram, hwenda oharumwa ye Masjidil Aqsa, ikao ngoparihanao hunu o Baitil Maqdis hunu Jerusalem, msihiri mtukufu uparwao Baitil Maqdis. Ikao omsafara uwo ufanyiwa masihu kimuujuza, baada pvala pvafanyiwa msafara wasa uparwao Al-Mi'raj, ikao ye Mi'raj halaho msihirini wa Masjidil Aqsa, usisiziwa ye ascenseur, mfano hama ascenseur, au mfano mwa daraja, au mfano mwa mlingo, ndeni ndruwa shaurari ya uheye. Almuradi iparwa Mi'raj, hauka Mtrume hafanyiwa msafara wa Mi'raj yakauheya, hahwandisa oharumwa ye Baitil Maqdis, yaheye hata owingu wa handani, yabuliwa uwingu wa pvili, yabuliwa uwingu wa raru, yabuliwa uwingu wa nne, uhondro wa tsanu, uhondro uwingu wa randaru, uhondro uwingu wa fukare. Baada ya wasili uwingu wa fukare, hawaswili pvahanu pvaparwao Sidratul Muntaha. Iyo station ikao pvo ndo mba pvanu pvaredjeyi wodjizi waho wanadamu no madjini, tsi hwelewa ukaya hola pvontsi, uwaswili uhadju iho, plasi ikao mtrume hayiwaswili, iparwao Sidratul Muntaha. Ikao ye Sidratul Muntaha iyo Mnyezi Mngu hakahisifu hamba ukaya, Sidratul Muntaha indaha jannatul ma'wa. Ngapvaundrihao ye mbepvo iparwao Jannatul Ma'wa, iyo mbepvo mengoni mweze mbepvo nyitukufu Mnyezi Mngu yazandaliya, ikao ngaritsingo uswifiwazo rizishiye, rizidjuwe, she zilo ghaibuni, ngariziaminiyo, ye hali Mngu yazamba, ne hali mtrume yarionesazo, she iyo tsi domaine ya udjo undjiya, randze riziswifu, au randze rambe hali yahazo. Almuradi, inda Sidratil Muntaha, hawaswili, plasi station iparwao Sidratul Muntaha, indaha jannatul ma'wa, idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zagha al-basaru wa ma tagha, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Hayizo, iyo nde namna msafara wafanyiha, amredjeyi ili mwelewe ndro, wandisa min al-Masjid al-Haram, oharumwa msiri wa Masjid al-Harami uliyo Makka, oharumwa usoni mwe al-Kaaba nyitukufu, hatolwa pvala hata hawaswili Bait al-Maqdis, harumwa Masjid al-Aqsa, baada yapvo raredjeyi mwenesa ne zadjiri, haroha, haula ho msirini wa Masjid al-Aqsa, uheyo dju mwa wingu wa duniya, uwaswili ye plasi iparwao Sidratul Muntaha. Kabla raha redjafanya sherehi ya usherehi ehalo msafara wafanyishiha, ndo utsaha nimwoneseni uka pvo rilo harumwa ye maudhuu yahe fikihi ya umwonesani ze sharutwi za mndru ukanizo, ne ze ndrongoo za lazimu mndru adjandaliye nizo, ili yadjuwe yandjiyo harumwa ye swala, yambe Allahu Akbar, ye mosoni mwa Mnyezi Mngu yambe Allahu Akbar, yandjiyo swalani hahe, yaswali hata ye swala yahe kamilihe, yambe assalamu alaikum, haulawa ho swalani. Hauka ye swala, Mtrume alayhi salatu wassalam hamba ukaya, yo hwandisa min at-takbir, ye swala yo hwandisa ha Allahu Akbar, wa tantahi, yihisa he kaulu wambao assalamu alaikum wa rahmatullah, haulawa ho swalani. Izo ndizo ndrongoo randzo rizivirilie pvanu, risomese owanadamu, e hali ya uswali ye swala yinu, ne hali ya lazimu, yaani wandru wadjivirilie oharimwa iyo. Apvo nge, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harumwa hadithi hamba ukaya, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Na mswali hama nde namna mwaniwona naswali. Yapvo haswali ye maswahaba wawono, pvawo ye maswahaba wawono, waoneso wa wadunga, pvawo wadunge maswahaba waoneso wadunga pvala, yandzihwa he surwa wa Mtrume ya iswali, hata iri waswili pvanu. Iyo nde mana ilazimu haina mndru yandjiye shiyoni, yasome swala yinu, he surwa wa ihali Mtrume ya iswali, ba haina mndru udjo swali swala yatsudungana ne hali Mtrume ya iswali, ngudjo redjeziwayo na kaina uka kabuli. Emana nakusudia riwonese mbapvi omsafara wahe Isra ne Miraj. Umuhimu waho msafara unu, Waisilamu watukufu, ndo tsoka Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, Mnyezi Mngu baada ya mbeha Mtrume oharimwa wo mdji wa Makka hawandisa, yadje yapare owandru waka Makka, nano wandru wazingiza omdji wa Makka, Waarabu, hahwandisa ye da'wa ya kiislamu, baada pvapvira maha 570, hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam oharimwa ye tarehi yiwonesa ukaya baada Insa yahadja yanosa omdjo ha Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, pvapviri maha 570, enge Mtrume alayhi swalatu wassalam hakauzalwa. Apvo nge apvo edati Mtrume yazalwa, hazalwa 570. Hazalwa omwaha wa 570 baada Insa yapvira yanosa omdjo ha Mtrume alayhi swalatu wassalam. Harumwa ye maha 500 yayo, pvari udu wo mdji wa Maka, ne midji yazingiza Maka, nane duniya kamili, pvari udu wa kijahiliya, pvari udu wa ukafiri, pvari udu wa shirki, marundrubi yazingiza. Kapvatsi mna mwenje upenyo mbapvi hanu, hayizo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala kahandza ya auni wo ulemengu, haupveha Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallama, yadje yaketaya, dje namna Mnyezi Mngu yazamba harumwa Suratul Ahzab, wa sirajan, riupveha taya, munira, ya udja unishiye wo ulemengu, baada waka harimwa mbongoma wa hidza za kijahiliya na shirki na ukafiri. Baada Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hahundru ye maha 40, hayerewa wo utrume wahahe, ye maha 40 haka makini, hakana ze akhlaku zihimidiwao zahahe, hakana ze twabiya ndjema yaenshi nizo, ba hata Makka hakaudjulihana he ismu iparwao Muhammadul Amin. Ba oliyo yahamba Muhammad ibn Abdillah, ye Ibnu Abdillahi izimiha no tsukaya, iyo tsi nde ismu ya mbaba hahe, sha hakaudjulihana Muhammadul Amin. Ndewe Muhammad mwaminifu. Bahe maha 40 hadjulihana neze akhlaku, neze twabiya nyitukufu izo, owanadamu waka humnika uaminifu, owanadamu waka humtukuza, he namna ikao ndo yaka iyo, hata wandru wendji wakaudjuwa ukaya, woyi mndru udjoka urwa ndrongo nkuu, woyi mndru ikao ngudjoka ngwandaliwa yadje yadhwihiri na ndrongo nkuu halisi. Baada pvala, pvo yawaswili maha 40, hayerewa wo utrume, heze aya za handani zadja harumwa Suratil Alaq, Mnyezi Mngu hamba ukaya, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Izo ndzo aya zabaliye nomination ya mtrume ukaya yende mtrume wa mwiso waho umma unu yakaudja yaunishiye ulemengu unu. Rangu hadhwihiri ukaya mtrume, apvo bo Mngu ahipvendze owandru wazoweya wo ukafiri, wazoweya ye shirki ya uabudiya maswanamu ya miri na magaya, wazoweya ufisidifu wa utradamu, wazoweya ufisidifu wa zina zindji, wazoweya ufisidifu wa ula riba ha windji, wazoweya ufisidifu wa ndrabo zindji, na ndrongo mbi zindji, ba hata mengoni mweze swifa mbi zakaya, oharumwa Waarabu, mwanamshe hakaudzihwa na moo, hama nde namna ye Kur'ani yazamba, hautsomdharau, na humbunguwa, na umoneya. Hayizo, apvo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, baada ye dawa ya kiislamu yandisa, kadjaka upvwa nafasi, wamkaushiya baada uka haka amin, haka mwaminifu, wamrende mndru mwendza ndrabo, kwatsina itrendwa shiyi, kwatsina ismu mbi watsomkazayo, wala wampara mdjufumuo, wala wampara shair, ani mndru upvango, mbandzi, wala wampara kahin, mndru wa madjini, yadja yababaise wandru, hayina swifa mbi, wamuudhi ye ziungo zahahe, wamuudhi wo uhayati wahahe, wamtaabisha kwadjaka humriza yasiuhe, hawono baya, maka yeno wandru wamwamini hata mengoni mwa usiku, haroha handjiya wo mdji uparwao Taif, wo ndo mdji waka wa pvili baada Maka, Taif. Bahi pvo yawaswili hula yatswende ndende yawahundre, yavumwe mbapvi, hadjirefugiya hula yavumwe mbapvi le baya uneswao lo Maka, bahi hula tsi ndo yauna raha sha hende, e mfaume mo mdjini hula hamwamba ukaya, ewe nde Muhammad wadja Maka, wadai wo utrume, hamba nda mimi nde Muhammad nadja na no utrume. Ola mfaume ola mdjeuri kafiri ola, hamba ye unlinde yapvo, hende hampvula wo msheshele wa ho mdjini, ele bandi no msheshele wo mdjini Taifa, wadja wadungu mtrume, ha humreya bwe, na humdeya, na humuudhi, na humrenda mndru tsi hindru. Mtrume harudi hasaruha ziduduza, ndaye ne mrumwa wahahe yakanaye Zaid bin Harith, haka humviriliya na humhifadhi, waroho mdjini hula ha izara, waroho mdjini hula ha udhiya na zidwana, ba hata pasulwa she hitswa haka uroha damu, e damu ile ka hwenda yemsa ho minduni no nkabwani yemteresa yehiwa, pvahe Zaidi ye, yemdjusa, yepvanguwa, almuradi waroha ho mdjini hula. Na mwoneho yatrawa Maka ha zila taabu yazonao, na mwonezo yadja yazundra Twaifa, waunda wala wariko hambwa ndo wara mtrume lebwe, wala wa Twaifa. Hayizo, baada ya roha hula mdjini Twaif, hasiko ntsini mwa mlima pvala, hakantsi nguvu mmo, almuradi, Djibrilu hamshishiya pvala, hadungane ne dhwamana ya dhwaminishwe milima, no nde dayi ka dhwaminishwe milima, hadjamba mtrume ukaya, ari ze ndrongoo wa Twaifa wa urenda, eka ngo wandzo, tsidungane dayi ka wahe milima, eka ngo wandzo, ngodjo amrisha ritsanganye wandru wa Twaifa ne milima iyo mili, wake hama kwadja paro ukaya, ba wakaudhi ye mtrume wa Mnyezi Mungu. Pvahe mtrume swallallahu alayhi wa sallam ikao wapvehwa rahma yaho o binadamu ne zaumbwa zontsi piya. Hamba bo Djibrilu, eka hurumwa udje unshawiri, yaani ambe ida ikao uwo mdungane mwende, ba tsina udjwa umwambiya, nimruhusu yangamizo wandru wanu, be twama nloniyo, eka wanu kwadjanelewa, eka wanu wanufuli bwe, eka wanu wanilapviza ngamdjo stahamili, be twama yahangu, ngwadjo uza wana, au wadjuhu, au zilembwe, zidjo uroho harimwa zinyizo wa dingo zahao, wo ndo wandru wadjo kaubala idawa inu maudu, na mwishiye twama ya mtrume swallallahu alayhi wa sallama, alladhi ursila rahmatan lil alamina. Ikao wapvehwa rehma yaheza umbwa piya. Almuradi, baada ya roha Maka heze tabu zila yadja Taif, ya roha Twaifa. He izara ila, pvala ndo mba pvanu pvakaudjushiliya, pvo yaredjeyi Maka, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampangiya wo msafara unu uparwao Al-Isra wal Mi'raj, hapvuwa Djibrilu alayhi salam, habaliya mnyama uparwa Al-Buraq, ikao Buraq, ye hama farasi, sha ndo tsokaya wo mnyama wa muujuza, yaka hwenda ha upesi, hadja pvahiza mtrume odjumwe Al-Buraq, mne mnyama ola, waroha ho msihirini Makka, harimwa mda wa lwahadhwa pvala, dakika ntsashi na segondi ntsashi, wandjia ho msihirini wa Baitil Makdis e masihu yala. E baada yandjiyo Baitil Makdis ezadjiri ndrini, mtrume hatrendwa miharabuni yo msihirini hula, Mnyezi Mungu haundjiliya ze nabii piya ne mitrume piya, yaani Mtrume hawaswaliya haka imamu wahao, ha miadi Mnyezi Mngu yairenga ne mitrume yontsi piya ukaya ngapvadjoka hudja mtrume ikao wo nde wa mwiso, wo nde imamu wahanyu, handzao haina mndru udjo pvehwa mtrume pvo pvandre dju mwa ntsi, haishiyo ka Muhammad ibn Abdillahi hadhihiri, apvo narentsi wo utrume wahahe yamdunge, ze nyasuya izo zikaunikiwe mitrume, na pvala watrume wao piya ngwapvirao, yende djoka uka wa mwiso. Ye aya iyo Mnyezi Mngu haisajili oharumwa surati Ali Imran: وإذ أخذنا ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Ifasiri yahe aya ndo ukaya, kapvatsi mtrume, kapvatsi nabii yapvehwa dhihiro harumwa ulemengu unu, illa itsondoka Mnyezi Mngu hamsinyisa kontra, hamsinyisa ahadi na mithaki ya ukaya, Allah, Allah, ngapvo mtrume uparwa Muhammad ibn Abdillah yadjoka udhihiri, eka ye mtrume wahadhihiri, lazima mumuamini, lazima mumdunge, lazima mumnusuru. Imitrume ila piya haina mndru akausinyiswa ikontra ila, na apvo djena mna razamba hakaudja wa mwiso. Bahi Mnyezi Mngu haozisa ukaya, أأقررتم, emkubali ye kontra iyo, وأخذتم على ذلكم إصري, mkubali omkataba uwo muusinyi? قالوا أقررنا, si ndo wandru wahuusinya, si ndo wandru wauzikubali, eka mtrume wadhihiri na sina mo, ngaridjo humdunga, ngaridjo humnusuru. Iyo nde maana Mnyezi Mngu yaundjila imitrume neze nabii piya, entsu mtrume yawaswili Baitil Makdis, ili yawaswalize imamu. Ile miadi ile timu, wende washuhudiye uka tsuwo hesa hadja, be shwa mumtrende ya mroha, sha yo kene nepve ya Mngu, zipviri kimujuza, mtrume wondjiliya, hawabaithi, mtrume waswaliza imamu, alayhi swalatu wassalam. Eba nde swala ila yadjiri, ezadjiri hindri, Djibrilu alayhi salam haudza mna shano au mna siniya yakana mdumu wa dziwa na mdumu wa mvinyo. Hazi eleshe ya mtrume alayhi swalatu wassalam, halafu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harenge omdumu wa dziwa, pvahe Djibrilu alayhi salam hamwamba ukaya, yaani huswibu ye fitra. Bimaana umma wahaho, wo umma ikao ngwadjoka harumwa Mahajjatul Bayda, hutsauwa ye fitra, hutsauwa ye imani, hutsauwa wo urahafu, almuradi, baada zila zadjiri, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, zila zamdjiriya, Djibrilu harenge ola mnyama uparwa Al-Buraq, hamfungu na mnara oharumwa ye Masjidil Aqsa, baada pvala wafanya msafara wo wayili, hauheya oharimwa ye Mi'raji, hwenda owingu wa handani, ikao iyo kiswa nde, ngaridjo do iradjisa wakati undrwadjina, wareme omlango owingu wa handani, eda ika gardien waho wingu wa handani hamba ukaya, ewe ndopvi, pvahe, eda ika hamba ukaya, Djibrilu hamba mi Djibrilu, pvahe eda ika muzisa uka, e udungana ndopvi, pvahe Djibrilu hamba ukaya, tsidungana Muhammadun swallallahu alayhi wa sallama, pvahe ola eda ika gardien hamba ukaya, tafadhal marhaban, tsambwani mbuliyeni wo mlango. Ze ndrongoo izo zidjiri harumwa owingu wa pvili no wa raru, hata riwaswili owingu wa fukare, Mtrume alayhi swalatu wassalam, haviziti, halauliya mitrume mindji ikao wenstalewa, bimaana waihantsiwa ha klasi, ebaina heze mbingu, hama nde namna ye kiswa idjo uziradjisa, e mtrume ulo wingu wa handani ndopvi, elo wa pvili, hata idje riwaswili owingu wa fukare ikao, o wingu wa fukare, e mtrume ya mundra iho, Sayyidina Ibrahima alayhi salam, ikao hakantsi hosoni mwe Baitil Maamur, hayamiya, yaani mtrume hamdjiliya pvala hamreya salam, pvahe Ibrahima hadjibu, halafu hamwamba ukaya, "Marhaban bil habibil Mustafa," haina mndru akaudjibiwa no mdhihiri ha mtrume, ne mana Ibrahima alayhi salam, yakauhentso harumwa Baitil Maamur, yarudiya yamiye, yende mndru yaunde Alkaaba ilo pvontsi, wanadamu wadjo wefanye twawafu, pvahe malaika ngwafanye twawafu yahawo, oharumwa Baitil Maamur, odjumwa wingu wa fukare. Apvo ngapvo akamnikwe shewo isho ukaya, we waunde Alkaaba ya pvontsi, apvo lazima uheziwa harumwa daraja, udje ubaki oharimwa, hosoni mwe Baitil Maamur, iyo nde namna ze ndrongoo zenda waha mukhtasar. Sha ngari waswili ukaya, baada mtrume yawaswili oharumwa daraja iparwao Sidratul Muntaha, ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dje namna razamba pvanu, haiswifu oharimwa Surati Najmi, baada Mnyezi Mungu yamba ukaya, "والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رأى من آيات ربه الكبرى." Haizo, ze aya izo zontsi pia, ngapvo zionesao wakati yakahwerwa wahi omwandoni wahawo, na zionesao o wakati yawaswili wo msafara unu, yawaswili oharumwa Sidratil Muntaha, عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Apvo baada yawaswili oharumwa station ya Sidratul Muntaha, omba pvanu yapvo haono zimuujuza nkuu, Mnyezi Mungu ala umonesa ndrongoo zinji za kimuujuza, yammakinishe roho, hauka hakahandza omsafara unu, mtrume ndende atuliziwe roho, yamakinishiwa, hama mwana yenda pvondze, yenda yarwa mahiyo, au yenda yatsotsa baya, yarwa zidumbiyo dja hosoni mwa mdzadze hahe, mdzadze hahe yamrenga, yammakinisha au yamtulizao. Bahi le baya mtrume yalona Maka, ne le baya hontswa lo Taifa, Mnyezi Mungu amwamba ukaya, ndzo bapvo wende mtrume wahatru ra utsauwa, eka uwandru walo pvwe wende dju mwantsi, kwatsu uwaza ukaya we mndru mtukufu, ndzo ukaribu, uhe, yaani le olemengu wa dju, udje umakinishiwe roho, utuliziwe roho yahaho, iyo yo hambwa tasliya, oharumwa kiarabu, haka humrengende yammakinishe, yambanguwe matsozi, yammilikishe roho yahe, yamtulize, yake mutmainna alqalb. Baada yapvo, yamrihe koli muhimu, nondo mdzo mtukufu, Mnyezi Mungu yakahandze nde yamrihe wo, yarirwaliye si umma wahahe. Halafu pvo yawaswili pvala, Mnyezi Mungu akahonesa ye adabu ya Mtrume alayhi salatu wassalam. Baada yawaswili, عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، Mnyezi Mungu amba ukaya, ما زاغ البصر وما طغى. Omba pvanu yadjihundra oharumwa e plasi ya hima, kadjaka ukausha upande wa mwono mme, au akausha upande wa mwono mshe, au adjuse matso ado yarandraisa, au ado kauha ye tourne, sha omba pvanu ya hima ya faliki, ngotsoona mwana mwendza adabu, mwana yalelwa, mwana wendza mastehi. Katsu upvenya, katsu udisa, ما زاغ البصر وما طغى. Na izo zontsi pia, لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Haono emiujuza ikao ilawana ne mfomi wahe mtukufu Jalla Jalalu. Halafu baada pvala ezadjiri, oharumwa e plasi wayiwaswili ila, ika plasi ya ukaya, waswili mbapvi hanu, Djibrilu atsodungana irangu pvontsi, rangu Maka hata Baitil Makdis, wadungana rangu wingu wa handani hata wingu wa fukare, sha wende wawaswili harumwa station, ikao ngiyo djuu mwa Sidratil Muntaha mbapvi yapvo tsena. Baada pvala Djibrilu hahundru ye amri yalawa na Mnyezi Mngu ukaya, ambiya ye mtwana mtukufu wahatru ya déplacer mbapvi uheya. Bahi pvo Djibrilu yamwambiya kaya, تقدم يا رسول الله, ani heya udjuu mwa yapvo ya Rasulallah. Bahi mtrume ani haziono nyidjeni, ukaya ritsodungana bo mwandzani wangu hata riwaswili pvanu, ye plasi inu ngwambo nitrende, ngiyo hama karitsudungana, yapvo kutsudja waheya, raheya mi nawe. Bahi Djibrilu alayhi salam hambiya mtrume ukaya, إن تقدمت احترقت وإن تقدمت اخترقت. Iyo ngiyo na tafauti, ze kalima zo mbili zo sawa, she shaweza, esha pvuza yapvo, ndo ukaya handani, إن تقدمت احترقت, hahe, eka mi Djibrilu tsendo andza niheye mbapvo djuu mwa yapvo, ngamdjo hupva, apvo tsina uka Djibrilu tsena, apvo ngapvo nisikiniye. وإن تقدمت, amma wewe kahuheyo djuu mwa pvanu, اخترقت, yaani ezoni zimakinishiwa, ngodjo pvira, ngodjo henda, kapvatsi zidjo huhundra, ya Rasulallah. Apvo tsika handza niwonese, yo nde ndreda yahe darasa rifanyao pvanu kaya, mtrume hawaswili makamu, harudi hawaswili daraja za ukaya, haha udjuu mwa Djibrilu, na Djibrilu nde mtrume, nde nda ikaya tsaulwa harumwa mtrume, Djibrilu nde prezida raisi wahe malaika yontsi piya, Djibrilu nde mwaminifu, yanikwa wahi, yaireye mitrume yontsi piya, yarudi yanikwe Kur'ani yinu, yakonfilwa, nikwa confiance yahe Kur'ani, yayere mtrume, ikao kadja yendjeza, kadja ipvunguza, sha haka umwere ya mtrume, ehali yamba ya djeniyo. Yapvo eka handza yonese mtrume uka haswili daraja za ukaya, kapvatsi makamu mtrume yayaswili yayo, ba hata Djibrilu yakaurumiwaye, kadjashinda yawaswili daraja iyo. Kapvatsi mtrume mwananya yawaswili yapvo, kapvatsi daika yawaswili yapvo ba hata Djibrilu, ili mwone ukaya odjuu mwa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, yende sayyidul khalq, yende bwana mtukufu waheza umbwa zontsi piya, odjuu mwahe kapvatsi hosoni mwa Mnyezi Mngu. Iyo nde maana kopvo Muhammadun sallallahu nifu Djibrilu yammakinisha, haishiya ze ntosa neze salamu za Mnyezi Mngu, wo yairewazo. Mnyezi Mngu hamwamba ukaya, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Iyo nde ntosa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala yaitosa mtrume wo usiku uwo, hamwamba ukaya, السلام عليك, dju yahaho, أيها النبي, ewe mtrume mtukufu na utsauwa, ورحمة الله, nane ze rehma za Mnyezi Mngu, وبركاته, neze baraka zahahe, عليك, yaani ziushimiya, tsiuholeleyazo, we mwana wa amani, we mwana wa rehma, we mwana wa salama, we mwana wa baraka, kutsina ndrongoo ndjema utsonizo, hwepvuha nena ndrongoo mbi, hutsudjiha, ya Rasulallah. Halafu baada pvala ha ilhamu yanikiwa Djibrilu ne malaika, wambilwa wadjusize pvao ukaya, السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام علينا, zila salamu Mnyezi Mngu yakaudja zoholele mtrume wo usiku ula. السلام علينا, ze salamu izo tsena dju yahatru si malaika watukufu wa Mnyezi Mngu, وعلى عباد الله الصالحين, ze salamu izo tsena zoholelewa zitishiya عباد الله الصالحين, owarumwa wa za kheri wa Mnyezi Mngu no nde maisilamu waamini mara Mngu, yaani ze salamu izo, ne ze rehema izo, ne ze baraka izo, ngaziwashimiyao baada za holelewa Mtrume Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Eza djiri pvala baada pvala ndrongoo hindri? Baada ze swala, ne ze salamu, ne ze rehema, ne ze baraka za Mnyezi Mngu zishishiya Mtrume, Mtrume wakati ila, pvala wo msafara ukana janibu mbili, nde janibu ya hwenda yatulize Mtrume, e roho yahe yake makini, naye kadjakana mba taabu itsoka yontsi, haini zaka humhundra, haka uswibiriya. Dama nguadhibiwa hasibabu Mngu, madhabu dama nguadhibiwa hasibabu ndo Usilamu, sha pvala ngapvo mission muhimu yaka spécial, Mtrume yaka udjusiwa, yahe udjumwa wingu wa fukare, yende yaninkiwayo. Mnyezi Mngu baada pvala yamraze ntrosa ne ze salamu, hamwandzishiya swala 50 zahahe no umma unu wadje wadozi swali, yaani iyo nde mission yaka muhimu, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama yaka urengwa yahe iho ho usiku uwo. Dje namna raza mba hafarudhishiwa swala 50, bahi pvo yazibaliya yasao zahe, ndizo, kadja négocier ndrongoo yo, sha ndizo, hazirwawa, yasihe zahe, yadjambe yo umma uka tsininkwa swala 50, ridje ridozi swali ya ummata Muhammad. Halafu pvo yasihao hawaswili oharumwa wingu wa tsanu, ayi wingu wa sita ikao Mtrume Musa alayhi salam, iho ndiho yakaya, Mtrume Musa hamwambiya ukaya, ya Habiballahi, ewe mwandzani wa Mngu, unambiye, eho ninka kado hindrini, hau ninka ndrongoo hindrini ubeli yo umma wahaho. Apvo ndo pvanu pvaka mahadisi ya baina ya Musa na Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume Muhammad hamba Musa ukaya tsininkwa swala 50, nizibaliye nde nado swali mi no umma wahangu. She rumbisha Mtrume Musa, no unkinga waho wanadamu ikao Mtrume Musa hauenshi, hasikiniya Muhammad hamba ukaya, eyapvo kudjatsaha takhfif, kudjatsaha réduction, kudjatsaha washashiziwa mbapvi, pvahamba ndjatsaha, hamba bahi rudi, wende waone Mnyezi Mngu yaushashize mbapvi ze swala izo, ba haram billahi, she wandru wawo wadjokiri waziswali, ba wa wandru wakaidi, mi mndru napvirana naye ba Bani Israila, ngodjuwo wandru wawo wadunga yapvo. Almuradi, Mnyezi Mngu, Mtrume hakubali, hairumbi, haheya, nizo Mngu yandziha, hende hashashiziwa zo hata zibaki swala ntsanu. Bahi pvo zabaki swala ntsanu, ula Musa hamba ukaya, kurudi wenda waona ze ntsanu izo zashashiziwa. Ba haram billahi kazina swaliwa. Ula Mtrume hamba ukaya pvanga mono haya, ibaina hangu djumwa, utsoro hapvanu usoni mwaho ne waswili Mngu nenda ne kairi ntoshehe ne ze ntsanu zinu, yaani nibaliye zinu, nidohenda pvanga mono haya dingo hi, omuheyo no msiho. Sha pvo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yaridhwi ne ze ntsanu zila, hatwishiya nida, hambilwa ukaya, ما يبدل القول لدي. Mimi Mnyezi Mngu mtukufu, mengoni mwe utukufu wangu no ujabari wahangu, ndjaparo renga décision ya ndrongoo, au ndjaparo amba ndrongoo yo naredjeyi dingoni. Tsisa tsandzishiyo umma wahaho bo Muhammad, swala 50, tsizishashiza, he irumbisha hangu, no uhandza. Izo ndjaka uzishashiza ha Musa, shishwe rumbisha pvali hana hosoni mwangu, na mbale ze ntsanu izo mwende mwado swali, ba tsisa tsizandziha 50, 50 alizo swala ntsanu harumwa ezitrendwa, sha swala 50 harimwa ye mabuku yaheze ndjema zahanyu. Allahu Akbar. Yapvo pvanu pvalazimu rise sijida shukurani, pvo rilo na swala ntsanu za uswali haina usiku, haina swala ndzima pvo ilipvwa uswala 10. Yapvo ya subuhi zo swala 10, ya dhuhuri zo dhuhuri 10, ye laaswiri zo laaswiri 10, ye magharibi zo yo magharibi 10, ye laesha yo kado 10. Almuradi, haina mndru yaswali ze swala zinu ye hali yambwa ziswaliwa, ye hali Mtrume yarisomezazo, ngwandzishiwa swala 50 haina usiku. Ye kwahido watso uzifikiri, ye kwahido watso uziswali, ye kwahido waziswalo nayi, ye kwahido wazirengo nayi. Ho mndru uswali swala 50, ayi swala ntsanu, yandzishwa swala 50. Iyo nde kado Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama yenda yanikiwayo o usiku wahe Mi'raji inu, ikao djena mna rahamba wanazioni washindana, ika ye mwezi 27 yaho mwezi wa Rajabu unu, ngapvo wambao o usiku uwo nguo ghaibuni kotsu udjulihana, eza he o muujuza ufanyishiha, hauka Mnyezi Mngu hawandziho harumwa ye Kur'ani, no ndo Mnyezi Mngu hamba uka tsotsisa sura wa kamili, yatsingo humpara Suratul Isra. E Mnyezi Mngu hambadje? سبحان الذي, handza uhana na swifa mbungufu, الذي, ye mfaume ikao, أسرى, hamfanyiliya msafara wa masihu, بعبده, ye mtrwana wa zakairi wahahe, no Muhammad ibn Abdillahi, ewo msafara wandisa nda, من المسجد الحرام, ikao wandiso harumwa o msihiri wa Makka, إلى المسجد الأقصى, hwenda oharimwa wo msihiri wa Al-Aqsa, hunu Baitil Maqdis, Jerusalem, الذي, msihiri ikao, باركنا حوله, riutiniya baraka ze mpande na mpande zahao. باركنا حوله, eza barindi, لنريه من آياتنا, ridje rimonese ze miujuza zahatru na ndrongoo zindji, ridje rimonese zo, zimmakinishe roho, zimtulize roho yahahe, na ila daawa, ne mabaya, ne ze taabu, ne ze udhiya, yadjoka uziheleleya oharumwa ye daawa ya kiislamu inu. إنه, hakika Mnyezi Mngu, هو السميع البصير. Mnyezi Mngu nguishiyo ezambwao no wanadamu pia, البصير, nguziwono izo warendao. Haizo, Mnyezi Mngu hawono, haishiya izo wamaka waka hwamba, ize nyalapvizo, hawono izo wamaka waurenda, haishiya izo twaifa wahamba, nizo waurenda, hauka Mnyezi Mngu katsina mbandrongo yambwandaliya, nguishiyo nguwono. Haizo, iyo nde mana riaminiyo muujuza unu, Mnyezi Mngu hawandziha oharumwa ye aya yinu, apvo ngapvo wanyisiha mafunvu mayili, nde Isra'u, ikao yandisa Makka hwenda, omsihirini Makka hwenda Baitul Maqdis, ne Mi'raj, ikao yandisa Baitul Maqdis uhaudjumwa wingu wa duniya, aiwa wa ufukare, hama nde namna razamba, o usiku Mtrume yakahenda anikwa ze swala zinu. Ye kiswa yo nde hakuu hakuu, na ndrongoo zindji zadjiri, ya lazimu mwanadamu muislamu yazidjuwe, yatuliliye roho yahe, yazidi imani, no nde ze ndrongoo Mtrume sallallahu alayhi wa sallama yaziwona ohadju iho, ba hata hatembeziwa, haono ye mbepvo, haono ye hali ye mbepvo yawandaliwa, hatembeziwa, haono mndro wa jahannama, ne hali omndro wa jahannama wandaliwa, haonesewa mabeya mendji oharumwa o umma unu, wadjoka uhundrana na makafa na mabaya, he miyano Mnyezi Mngu yaikaza pvwa waivuwanya, ba haonesiwa ezidjoka uhundrana ne mala riba, haonesiwa ezidjoka uhundrana ne mafanya zina, haonesiwa no ezidjoka uhundrana no wakalizi, no wamaniso wandru, na ndrongoo zindji, zindji, zindji ikao haonesiwazo. Habalaze kaseti izo, yadje yadori tini yarewona, e mra Mungu yatrawe, e mabaya Mnyezi Mungu yayo, e utsura Mungu yendeleye, yadodjwe zidjoka humlinda. ndrongoo zindji zadjiri wo usiku uwo, iyo kiswa nde, sha rikandza rimwoneseni uka, ebe, hadisi inu ikafanywa za barindi, ewo msafara unu ukafanywa za barindi, ukaufanyiwa ili wamakinishe mtrume roho yahahe, umtulize roho yahahe, urudi yende yanikiwa ze swala zinu, ikao ndo riziswaliyo, iyo nde mana rakantsi pvanu, rimfasiriyeni zo, rimwoneseni hali ya lazimu ziswaliwa, ha ukaya, ze ibada piya bo Waislamu, zitsosiswa pvwe pvande djumwa ntsi Djibrilu anikiwazo, hazera mtrume pvontsi, hama nde tsumu, ne zaka, ne hedji, ne zadunga yapvo, sha ye swala, Mnyezi Mungu kadjaruma mndru, wala kadjaruma Djibrilu, be shwa Djibrilu adunga naye, sha Mnyezi Mungu atsoka urenga mtrume waye, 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 yende yamnike swala yinu waye, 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 iyo nde mana kwe swala, haina mndru yandjiyo harumwa ye swala, ila nde mi'raji yahena mndru Muislamu, haina usiku ngupashiyo ye ascenseur yahe swala, yaani yahe hosoni mwa Mnyezi Mungu, yende yakeye naye wahadisi, iyo nde mana ko ngandzo mwanadamu adjandaliye ndro, yapvaye nguo ndrahafu, yatwahirishe omo wahahe, yatwahirishe ze nguo za upvaya, yatwahirishe ye akili yahahe, yatwahirishe plasi yadjoka uswaliya heri, ngapvadjoka usiha ascenseur, no nde mi'raji yahusu ye swala, ibale mwanadamu Muislamu uswali, yawaswili hosoni mwa Mnyezi Mungu, hama nde namna mtrume yawaswili hosoni mwa Mnyezi Mungu, iyo nde mana kwe swala, ika rikalansi ze tahiyatu ya mwando ne ya mwiso, si hwamba: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته, ridja ne السلام علينا tsena. Baada yandisa التحيات لله والصلوات والطيبات, izo ndele funvu la Mnyezi Mungu rimtosao, ndo hamba التحيات لله والصلوات والطيبات. Baada yapvo ndele funvu la mtrume, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Baada yapvo ndele funvu lahe malaika, ne maisilamu, mara Mungu, عباد الله الصالحين. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Inge mndru adja pare le shahada, yasitsindiye wo usilamu wahahe. Ngamfikiri hama iyo nde yaka muhimu, usiku wa leo unu nimwoneseni wo muhimu wahe swala yinu, hapvo nge yapvo eni mndru urengwe swala yinu nayi, yapvo Mnyezi Mungu hamwesha bakali, hamwesha adhabu mbi yavu, ikao kaitsina bani hayo, hapvo nge yapvo namstafidi no msafara unu, namstafidi nde zadjiri ya mtrume, mrenge ye swala yinu, hama nde namna Mnyezi Mungu yayinika mtrume, mrenge ye ibada nyitukufu yinu, mwisome nde mana rakantsi ukaya, haina usiku dja leo, rindjiyo harimwa ye ibada ya swala yinu, hauka madama haina usiku, si uswali, apvo nge tsi ngo lazimu haina usiku, wandru waisheleziziwa ye swala, rangu nde ze twahara, hata ndo adjandje ho swalani, hata ndo adjadja lewo wala we harimwa ye swala. Amma itsumu, iyo mwaha hata mwaha, apvapvo tsasi rilo Rajabu ridjo udja Shabani, apvo ngaridjo udja undjiwa harumwa ye barnamaji yahusu ye tsumu, ili rifundise wanadamu ye hali ya ufunga ye tsumu, eka itsumu ihisa, ribuwe barnamaji yahe hedji, hauka baada ye tsumu ye hedji ngedjiyao, eka ye hedji ihisa, rindjiye harumwa barnamaji ya hweshelezo wanadamu ye nguzo yahe zaka, haukaya pvo mwaha uhisa, eni yapasishiwa ni zaka, lazima azitowe, iyo nde barnamaji ya usilamu wahatru, heze nguzo za kiislamu, ona haina usiku mwanadamu yashelewa, yadjuwe uka hwamrisha ndjema, yo farudhi, uhara zambi yo farudhi, ho mndru udjandaliya yadofanya ndrongoo ndjema, na utwii Mnyezi Mungu, na uka mndru ake kamuaswi, iyo ndo uhayati wa mwanadamu, uhayati wa mwanadamu rangu pvo tasi yadjuha, hata adjoka hendo malaloni yende yalale, wo ibada, bal hata ye ze ruku yadjoka ulalasi uhe, ngazandzihwao kazo ibada, iyo nde mana Mnyezi Mungu yarifundisa ukaya, إن صلاتي, hakika ye swala yangu nswaliyo, ونسكي, neze amali nizifanyo hedji, mengoni mwa izo ndo utsindza le gondzi ye ntsihu ya idi ya Dhulhidja, ومحياي, no mkona mo hangu, ومماتي, hata ndje nife, لله رب العالمين, izo za Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, yende yaniumba, yende uzitalumu. وبذلك أمرت, izo ndizo naamrishiwa, nisilimu hosoni mwa Mnyezi Mngu. وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين, mi mengoni mwa wandru wanyenyekeyao, wasilimuo oharimwa Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala. Apvo nge yapvo, ze ntsihu zidjo dunga pvanu, ba ula wakati ikao ndo ranikiwa, ngwenda uweka zakifu, na uvirilia le bakia la pvili riko kanilo pvanu, no nde zahusu ye masuala yadjoka yadja, almuradi, yo nde mbapvi naka handza nimunisheni leo, sha ze ntsihu zidjao, ngaridjo hendeleya ne fikihi yahatru, yaani ritimizi ze fadhila zahe utawaza, ronese hali ya mndru tawaza udhu wa kamiliha, ridje rindjiye harumwa e barnamaji ya uyela, e mndru muislamu, yaani ye uyela namnadje, ne ze sibabu za utsongeza mndru yayele, hauka ngapvo myelo, tsoka ngo yelo kudi, pvwala hazini, sha ngapvo myelo wa kiislamu, na sibabu zitsongezao, enge wakati ila ridje rindjiye harumwa mva uparwao tayammum, ikao iyo ka badala ya utawaza na uyela, baada yapvo rionese ze ndrongoo zadunga yapvo enge rindjiye oharimwa wo mnofu wahusu e swala, almuradi, iyo nde barnamaji ya usiku hama leo, ndo uheshelezizana, risomesana, reshelezizana. Apvo nge pvo rawasili usiku hama leo, mwezi hama nda unu, lazima rimoneseni mbapvo muujuza ikao uparihana, ngari uaminiyo si maislamu, e makafiri ndo uka ngwauna shaka, ngwauna taradudi ya ukaya mwanadamu hama ndasi, kedjadjo mkinishiha yafanye msafara hama nda unu masihu madzima yende Baitil Makdis, yarudi ahe mbinguni, yarudi yasihe, yadje yadje ringariye, rilale pvadzima, yadjuhe pvo tasi. Wendji wamharaya, wendji wamkaza ndrabo, wendji wamkufuru, wendji warutadi, no sibabu ndo msafara unu. Apvo nge apvo waislamu watukufu, ngaridjo ukaza ye darasa yahatru ya pvo leo, ha ulindiye masuala yadjoka yadja yapvo, enge ribaye wo mpango unu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Naam, washiliza watukufu ikao mkantsi harumwa ye barnamaji yahe radio yahanyu. Wakati unu ridungu ha upvenufu, bakia la mwando uswani darasa leo, uswani fikihi, ridungu wadjau ha upvenufu namna ikao fundi haripvenushiza upande wa darasa leo. Ama wakati unu, ngaridjo ndjia upande wa uswani masuala, ngaridjo shiza mbapvi mndru ikao ngandzo yapare ya uzisa suala hahe, udjo djuwa yaripare hezi nimero zinu, udjo djuwa yaripare harumwa 07 60 33 19 28, yaani nde 07 60 33 19 28. Au ngudjo djuwa yaripare harumwa ye fixe yahatru 01 77 62 45 68, yaani 01 77 62 45 68. Au wadjau wala wakao ngwadjihundrao harumwa ntsi hule ne Farantsa, wadjuwa ripare harumwa Skype ya radio.smc, au warandishia harumwa page yahatru ya Facebook, ngasi pvanu, ngadjo usala suala hayo sina mafundi ili yajibu. Ama fundi, apvo baadhwi ya masuala yadja pvanu, ama ngaridjo hande tsalinu, holiho lilo na hakuyu ne fikihi darasa leo, woyi hakandza yadjoka leo, eyo humkinishiha harumwa usilamu, mbaba hahe yake wali wahahe harumwa ndola eka katsuswali. Yaani, apvo Mngu ahipvendze, apvo hono kabe tsi mbaba hahe katsuswali. Leo, eka handza yandjie ndolani, yo mkinishiha, mbaba hahe hake wali wahahe harumwa ndola yahahe. Marahaba. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suala muhimu yahusu ndola, no nde nguzo ya mndru uparwa walii, mwanamshe dje namna rizidjuwao ye kadjulolwa pvatsina ye walii wahahe, hama nde namna ye fikihi ne sharia shayihantsi. Bahe walii wa handani nde mbaba hahe ye mzaya. Apvo ngapvo jawabu yahe mwananyasi, ngedjao ukaya, Wanazioni wesa wafikiana ho ujimlifu wahe Majma al-Ulama, mengoni mwa ze fatuwa zirohao wajimlisa ukaya ye swala ya mwanamme, ayi, ye ndola ya mwanamme, yahima yandze yambiziwa na mwanamshe, ikao wo wayili kwatsu uswali, au mdzima yapvo katsu uswali, be shwa she fungo shitrilwa she ndola iyo kayina ukubaliwa ni Mnyezi Mngu na Mtrume. Wao ndala walola na orangu. Apvo ngapvo ila washaka tsena ukaya, ye mbaba ikao habutaliwa nge hule ne swala katsu uswali, kana udjwa uka waliyi wahe mwanamshe ikao mfano, djina mna razamba, ngandzo ike mwanamshe nguswali, ngandzo ike mwanamme ngwaswaliyo, ile ndola yawo ikiri, eka wandru wawo piya kazitsukiri, ngwadjo ufanya ze vivre ensemble zahawo, kwana uka kwaenshi, ni udjo kandza tsawe mwanamshe waenshi, na ne mbaba udjo kahandza yatsauliye mwanahe, sha maadama kwatsu uswali, hauka iswala, inde ifunga uze ndrongoo zontsi piya. Apvo nge yapvo wanazioni ndo watriya iyo ka kweli ndola, yo fungiha he kabuli yahe mwanamme ne mwanamshe, yo fungiha eke mwanamshe hatolwa idhini ne mbaba hahe, au mndru yadunga mbaba hahe, pvakena mazahidi wayili, pvakena mahari, izo ndzo nguzo za ufanya ndola, sha wanazioni ho ujimlifu wahawo, ili ronese umuhimu wahe swala raka uyamba pvanu, yaani endola kayitsu ufungiha, eka iparihana uka walola nao kwatsu uswali, ko yadjwambe kaye waliyi, no nde mbaba, au we mwanamme hahe, au yadunga yapvo, yundi hoka wo mafasiki, kwatsu uswali, endola iyo kayina uka valable hosoni mwe sharia sha Mnyezi Mngu, sha ngedjo ka valable harumwa wanadamu pvo wandzao, wadunga ze ada, no wadunga ze vivre ensemble, no wandzao waenshi, wo na wandru washe, sha kayina uka ndola ya halali, oharimwa Usilamu. Iyo nde rai yahe maulama, apvo ngapvo, rikandza ronese uka Allah, Allah, ye swala ne trende, bo wanaume mwandzo mlole, ye swala ne trende, bo wanawashe mwandzo mlolwa, ye swala ne trende, bo wababa mwandzo mloze, nena mndru wontsi piya, hauka iswala, inu haki ya Mnyezi Mngu, neni mndru yavundze haki ya Mnyezi Mngu, yeka rengwa shahidi pvahanu, wala yeka towo shahidi wakubaliwa. Iyo nde jawabu, Mnyezi Mngu narinike taufiki, yasamihe mbaba uwo, yasamiheni mndru upvuze swala, ba tsa iyo nge menyo ndrongoo zinji. Eza inde mana ze ndola zapva zitsona baraka, wotsonde mwanamme nguswali, ye mwanamshe katsu uswali, au ye mwanamshe nguswali, ye mwanamme katsu uswali, o wababa ni mndru abutaliwa, haswatan nde duniya ya mwiso inu, ikao wanadamu ngwaabudiya we duniya, ngwadjifungatsa na ne duniya, na urantse akhira. Iyo nde jawabu, wallahu aalam. Shukran. Nafikiri hama ridjeni ngale swala pvili la djina wala pvahali inu, ngamdjo kapara pvanu, ama beseri dupe ya pvili yahe, ngudjo djuwa ya ripare, handa ripare 0950, nge apvo ngudjo djuwa ya ripare kangu rishiliyo, harumwa ye 01 77 62 45 68, yaani 01 77 62 45 68, harumwa ye 07 60 33 19 28. Yaani, swala saya ustadh, woyi mnashioni ikao ngudjihundro harumwa yentsi ya Maroc, ikao yesi mwa iparwa Ridhwa Mohamed Yusuf, Ridhwan Mohamed Yusuf, samahani, akatsaha yadjuwe leo zila, ani ze conditions ikao Mnyezi Mungu hazivumbuwa harumwa Qur'ani ikao isababisha au ruhusiwa ikao izo yokaya afikiri holiho SMS direct ngajone nga telefoni tsena zingiro sio ala ustadh. Oui, salam alaikum. Assalamu alaikum. Allô ? Oui, salam alaikum, ngarushiliya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahma. Ngarushiliya kwezi. Asikana nuse masuala mayili. Naam. Ele dzima la handani tsikandza ndjuwe ka mndru ngusomo mswahafu. Naam. Upande wahe shizungu. Pvala mndru nguhundro hasana, au mndru no, kama mwandzo nielewe zambwao. D'accord. Apvo ngamhundro fadhila, hauka rotso isoma djawo Kur'ani, pvwatsina ukaya amsomo ye tafsiri ya shizungu. Naam, d'accord. Halafu emndru yahisa farudhi, hari yodjuwa usoma mswahafu, pvwatsina kahatawaza, kamwandzo akalentize mswahafu rangu tasata pvo masihu, emndru ngodjo djuwa, hauizo ndrabo. Ya usasi mdjinga. Ok, awe eka relewa ndo masala yo mayili, na dzidzimda linu. Ehe, yo kiri, ayi ngamhundro fadhila, eka ngamsome Kur'ani, hayi traduction ya shifarantsa, yo nde la handani. Ehe, ye mndru yakana ze nafasi ani, ze farudhi za hisa hisa, yo djo soma mswahafu, hau kome pvatsina kahatawaza, nde hali yo hau. Na nde hali iyo. Ok, apvo mfikiri beseshi fundi hushele suala la nanda linu, oya kandza djuwe, ye leo, hosome Kur'ani, haina tafsiri ya shifarantsa, ye mndru ngundro fadhila, akatsundra fadhila. Halafu ila pvili nda linu, hakandza djuwe, ye leo mwanamshe ya yela zila nkudi zahahe, ari yo djo some Kur'ani, ndizo andza uzise, ukaya pvatsina kahatawaza, marahaba. Suala ya handani bo mngahi pvendze, emndru yarenga shiyo sha tafsiri, ya traduction ya kifarantsa mfano, au ya kingereza, yasomao hautsaha yarambuwe ye maana yahe Kur'ani, bo mngahi pvendze ngundro ze adjiri, za ukaya ngufanyo djunduo, au ngufanyo djitihadi ya undre ze thawabu, ani ya undre tafsiri, ya ilewe mirongo Mnyezi Mngu yayamba he kiarabu, sabu ngalewa nawo, apvo ngundro ze adjiri za ukaya ngutsaho ya ilewa. Ame Kur'ani wiyo, yo ngiyo ne ze thawabu zahayo makhsus, hauka Kur'ani, wiyo yo ibada hotsoka ntsi wisome, wandise, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم, wandise usome Kur'ani, ngondro ze adjiri zahaho, ikao mtrume amba haina harufu, ngwandzishwa adjiri 10, wakati iraswilwe Ramadhani, harufu ndzima ngayendeso 70, uhondra 70, uhondra 700, ze adjiri ngazizidiyo. Amma ye mndru ikao ngusomwe tafsiri, ha traduction, bo mngahi pvendze, heze djitihadi yafanyao ili yaelewe wo mrongo wa Mnyezi Mngu, bal yapvo ngundro adjiri zindji, hauka Kur'ani, tsi ndo uka ngwisomwe le djakabahi, sha ngandzo uyisome, urudi utsahe welewe, eka hwelewa, yo nde sa udjoka urumia, eka urumia wakati ila usomese. Idhan ye Kur'ani ngiyo na daraja nne, ndo huisoma, udjuwe hali ya huisoma, udjuwe tafsiri yahayo, urumie izo wadjuwa, usomese. Apvo ngapvo haina nukutwa yapvo ngiyo ne ze fadhila zahayo, apvo ngapvo ye mwananyasi hesa harambuwa ukaya, ye mndru yakantsi usomwe tafsiri, reka ngwisomwe ha kiarabu, reka ngwisomwe ha shizungu, nde na lugha yontsi, bali reka hukantsi ngosomwe tafsiri ha shingazidja ili welewe, iyo zontsi piya ngazitsao adjiri, ngazidjo henda wazi huno husoni mwa Mungu. Ame mwanamshe ikao ze nkudi zahahe zihisa, yaani, ame katselewe suala, eka hayele, e ngudjo djo ukantsi yasome Kur'ani pvatsina utawaza, ye sharuti ndo ukaya, ika wakati yakauyela, hapvirilia wo udhu koja menyeha, wakati yo ngudjo djo ukantsi yasome Kur'ani, sha eka udhu menyeha mfano, hama ndo ukomeya ewazi yahahe he madjandza, hunu usoni, apvo udhu wahe umenyeha, ngudjo rudi yatawaze, hausome Kur'ani. Amma, madama rambe Kur'ani inu ibada, yo ukana adjiri zindji, na yo uka adabu hosoni mwa mndru mwisilamu hotawaza, enge yasome Kur'ani, baada ya yela ze nkudi nkuu ikao zimziya tsi isome, sha Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu hauziswa suala ukaya, e mndru udjo soma Kur'ani pvatsina udhu. Yo suala muhimu, pvahe Abu Umar, sha ndo udhu mtiti, tsi ndo mhuu, bahi mtrume, Ali hadjibu hamba ukaya, mndru udjo some Kur'ani pvatsina udhu mtiti, sha ikayiri ndo utawaza, madama isho shiyo sha ibada. Almuradi, ka udhu wahe koja menyeha, haukaya reka hatawaza, ula udhu wa uswali raye djayela, reka kajatawaza, hauka mengoni mwa ze sunna, ka mndru nguyelo nkudi nkuu, mndru utrenda tawaza rangu, enge hayele. Bahi eka utrendo tawaza iyo sunna, Sha ika uyele pvatsina utawaza, hupvirilia o myelo waho ula, kudja kome wazi yahaho, he madjandza, yaani o udhu waho ula ngo bakiyo, apvo wesome Kur'ani kapvatsi taabu. Apvo ngapvo iyo nde djawabu yahe mwananyasi, ngudjo dja ile kerelewana, eka ngapvo pvanu yatsuelewano, ngudjo rudia uzise marahaba. Shukran. Aulodjeza ili wandru ikao wadunga mpango unu harini ukaya ngasi en direct pvadzima na fundi Said Abdillahi. Emndru ikao ngena suala ngudjo djuwa ya pare ya uzise heze numéro zinu, nde 07 60 33 19 28, uya pare fixe yahatru, 01 77 62 45 68. Nafikiri hama wakati unu ngadjo ndjia harumwa le suala ikao liuzisiwa ne mwanamshe wahatru ikao nguyenshi harumwa yentsi ya Maroc ikao yipara Ridwani Mohamed Yusuf. Halafu hakandza usuka yele wakandza djuwe. Aya ndayipvi, au hadithi ndayipvi, yavumbulwa harumwa Usilamu, au harumwa Kur'an, ya ukaya mwanamshe yo rema. Ana kandza djuwe leo, ka Mnyezi Mungu havumbua aya, au hadithi ya Mtrume, kalo mwanamme ngena nafasi ya urema mwanamshe. Marahaba. Ewa, bo Mngu ahipvendze, oharumwa ye Kur'ani, oharumwa ye sharia sha ndola, mwanamshe yalolwa, yo lazimu adjilazimishe ye twaa yahe mdrumme hahe, bo Mngu ahipvendze apvahe mdrumme yadjilazimishe neze wadjibu zahe hosoni mwe mdrumme hahe. Eka pvadja pvadjiri indru shiparwao nushuz. Ani, eka ye mdrumshe hadja hatumbu mpaka udjumwa ze haki zahe mdrumme hahe, ngono, bahi emdrumme hamrongoza hata ukaya pvanu tsika udja pvanu nike neze dhwamana zahaho, sha nge lazimu uke ohotroni mwe twaa yahangu. Halafu, emwanamshe nge nushuz, bimaana, maana nushuz, ngu dépasser mipaka yaheze haki zahe mdrumme hahe, mfano yamwamba atsirohe, haroha, au amwamrisha ndrongo yo, hamba katsuzifanya, ani ngwendo ye mwaswi. Bahi eka ndrongo hama nda izo zidjiri, emdrumme hahe ye humrongoza, فعظوهن. Mnyezi Mungu hamba wandru mokaya na mwawaidhiye, mwawanike mawaidha, mwesheleze Mungu, beka wo mara Mungu, ngwadjo undja oharumwa ye twaa ya Mnyezi Mungu, wadjo ishile wandru mma hawo. فعظوهن. Eka mwanika mawaidha kwadjeshiya, فعظوهن واهجروهن في المضاجع. Eka mwambiya mawaidha kadja warindritsa, warantso unushuza ula, bahi e période ya pvili, واهجروهن في المضاجع. Na mwanyisize she tranda. Kembe tranda ngiyo ndzima, ukaushe upande pvahe, yakaushe upande, utsikena haja naye, eka nganyina za mburo mbili, sha mburo mbili, wende warenge sha mburo ulale yahaho, pvahalale yahahe, ze ndrongo izo zo ukadalawo, zitsongeza, yaani, pvaparihana amani. واهجروهن في المضاجع. Yo nde période ya pvili baada wamwaidhiya, yatsishiya, eka humhujuru ho malaloni, kadjeshiya, واضربوهن. Apvo ndo mba pvanu pvakahudja ukaya, e période ya raru, na mwareme, sha Mtrume harudasi ntsi ndiyo kaya, na mwareme mremo utsodjo wavundza shiungo, bimaana ukaya, urenge mba hindru nyangu, umreme mfano, ndapvo nkodju, au umreme mba pvanu ikao, kuna ukusudia pvanu pvalo shiba, udje umvundze shiba. Ani, ضربة غير مبرحة, ani, mremo utsodjo humdisa, utsodjo mvundza. Sha wo ndo mremo, mdrume yani kwa haki, yareme mdrumshe wahahe ukaya ngapvo wandru washe ko weremwa, yani zo waathiri, ziwaadabisha, waredjeye yo makaoni, oharumwa ye twaa yaho wandru waume hawo. Baada yamba ukaya فعظوهن, na mwawaidhiye, eka kwadjeshiya واهجروهن في المضاجع, mwahujuru ho malaloni, eka kwatsina haja nizo, واضربوهن, mwareme, sha mremo utsodjo waathiri, utsodjo watadjaraha, utsodjo wavundza shiungo. Mwishiyo, واضربوهن. Eka wamtoyini yapvo ze ndrongo zikiri. Sha eka kwadja mtwayini ze ndrongoo tsi ngoenda ze grave, yo ndesa Mnyezi Mngu hamba ukaya haindjeza période yani hamba ukaya, فابعثوا حكما من أهله, ya wakati wo ze ndrongoo zi dépassé, na pvadje présenter, na pvadje mndru dhwamana wahe mndru mme wa حكما من أهلها, na dhwamana wahe e mwana mshe, wadje watsanganyihe wo waili waoneswe problème ilo pvala, إن يريدا إصلاحا, eka wakusudia ndrongoo ndjema na niya ndjema, يوفق الله بينهما, Mnyezi Mngu ye wanika taufiki. Apvo nge apvo wakati iyo, zo pariwa dhwamana hunu he mwana mme, na dhwamana hula he mwana mshe, ika humwaidhu ya kadjeshiya, humhudjuro malaloni kadjeshiya, humreme kadjeshiya, apvo wandru ufanya e période yane. Eka période ila yi, pvaparwa mndru hula he mwana mme no he mwana mshe wadja, wababuha wahadisi hata kapvadja parihana mashawiri, ye solution iko dunga yapvo, ye mndru mme djwa humnika twalaka, ba yo humkini he twalaka ile nde yake dalawo, baada zila zapvira zontsi piya. Idhan, apvo tsikahandza ndjibu ukaya, ye aya iyo ngiyo harumwa Suratu Nisa, iyo nde aya ya uneso ka mndru mshe, entre ya mndru mme na mndru mshe, na mndru mme ngena haki ya reme mndru mshe wahahe sha, ndo wakati unu basi. Sha, baina mwana na mbaba, iyo kandrwadjina, sha wende mndru mme yatakabadhishiwa mndru mshe, e wakati wa humrema hindrini, ili ritahadharisho wandru waume, wakao bubwa wandru washe wahao pvatsina ndrongoo zandisa, mndru atsola pvondze aibala mafana, adjandiso biha na ura mafula, wautsi wandru waume wendza twabiya ndjema, sha mndru mshe ye hulwawa, eka harendeha nushuz, yaani harwari mipaka he mndru mme wahahe, apvo ndo mba pvanu ye aya yahadja, sha ngandzo utrendeze mawaidha, uhudjuro malaloni, eka zo kazidjadja dalawo, umreme mremo utsodjo muathiri umvundze, eka izo kazidjadja na dalawo, pvadje mndru dhwamana hula he mwana mme ne mwana mshe wadje waonesiwa, wakentsi pvala wafanye mahadisi, eka izo kazidjadja na dalawo, wakati ila mndru mme yadjuwe yatowe twalaka yahahe, laalla ngedjo ka sibabu, eza kambwade zilekeleye, iyo nde djawabu, ntsudjuwa eka tsidjibu, e hali yaka uhutadjilwa, almuradi sha rehantsi pvanu, eka kudjelewa ndro, rudi uzise mara. Shukran. Fikira ma, le swali djibulo, sha bese tsika tsilewa nayo upande swali uzisiwa, hakandza yadjuwe, sha bese udzipvira yapvo, sha ngodjo mfanyila mna raison mtiti, and des conditions. Des conditions, mndru mshe afanyao, hata mndru mme hamreme. Djanga uzembe apvo ndo ukaya, leo mndru mme hotsola, o mainzoni yadje, apvo muhanda djuwo, da wandru soro mndru mshe, hakandza yadjuwe sibabu. Au ze défaut ikao, leo mndru mshe afanya, ye mndru mme haruhusiwa, harumwa usilamu, ye mreme. O, ngamfikiri hama pvatsina ukariletse, aya iyo, maadama Mnyezi Mngu haze hantsi harumwa kaida yapvo, pvahe mtrume azisherehi, no ndesa ya dépasser ze limite zahe mndru mme wahahe, hauka iyo haki yahe mndru mme, ani hautsaha dalawo, Mnyezi Mngu haze hantsi en ordre, ani ha mpango, umwaidhiye be ile djoka ndjema, ngapvo wakubalwe mawaidha watubu, eka kwadja kubali mawaidha, yaani umhudjuro malaloni, ngapvo wakao, ndradala weka wahudjuro malaloni, tsi ndo wandru washe waliyo apva, mndru adjo amba keke mwendza shonga uwo kadja lala pvanu tsi ndatso enda narenge wahangu. Ani, shi sharia she ihantsiziwa, e maisilamu mara Mungu. Sha wakati lonu wo unu, mndru mme katsura Mungu, mndru mshe katsura Mungu, sha ndru wadjiri mbaha, yo nde mana e sharia sha kiislamu shitsodjo urumishiha. Shisho urumilwa ni mandru maisilamu waro Mungu. Apvo nge yapvo eka hamhudjuro malaloni kazidjakiri, yo ndo pvanu yamba ya mreme. Amma ini pvanu itsonda yapvo, mndru mshe, hwambwa uke we naye ha wema, umrongoze ndro, umlaze ndro, umnike ze haki zahe ndro, kapvatsi mbapvi no djumwa pvwa lazimu mndru mshe yabihwa. Amma o walevi, no wajinga, wabihawe ni sawa ndzo wabihe, wao mdjoko Mnyezi Mungu kana kauwasamihi, haukaya mndru mshe, woyi hambwa hunikwaye ha condition za ukaya, إمساك بمعروف, ngokona ye ha wema, أو تسريح بإحسان, au mrentsi ha wema, sha kapvatsi mbuliyo zadunga yapvo, itsonde période ya nushuzi. Marahaba. Shukran, fikira hama ngaridjo zima suala yapvo, ulio wakati ranikiwa usa udépenser ze dakika, ngapvo keri leo ribaye darasa leo inu, hau pvehe dua, Mwenyezi Mungu arinike djo kana khairi, inshallah, fatafadhali ya ustadh. مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا تجعل علمنا هذا حجة علينا يوم لقائك يا رب العالمين. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا معلم محمد صلى الله عليه وسلم علمنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا اللهم من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. Juzi tsidjibiwa be mwanama Yusuf, Ustadh Yusuf, hanikiwa le funvu la huswe dua, hashindi hafanya, hu binadamu wahatru, ukaya pvandru kotsi ndoka Kiarabu, yo karitsu yelewa si wa Komori, sha hayionesa, e dua yo ha Shingazidja, apvo nge yapvo ikara ba ha Kiarabu, yo ndo utsaha ni tabaruku, no ulime wa baraka wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, rambe amina, sha yo ulazimu dje namna yazonesa, riombe pvapvo dua, he lugha relewao, Mnyezi Mungu narinike taufiki yahe darasa, ikao ndo rarishiya usiku wa leo unu, nani ze darasa rikozishiya, Mnyezi Mungu arirende wandru wa maswalihina, ritekeleze swala inu ye hali yahambwa, Mnyezi Mungu yarinike umakinifu, yaritowe harumwa taabu, yaauno umma wa kiislamu, yaauni emasiwa yahatru, ze taabu ikao ndo ziyaremao, Mnyezi Mungu yaritowe harumwa mbwadembi, yarinike taufiki yahahe. Apvo ngapvo ndo umba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinike taufiki hata zinsiku zijao izo, ridje rike pvadzima. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا. Shukran. Hata mpaka pvanu, washindi kufika o mkantsi, haudunge barnamaji he radio hanyu, ngaramshukuraoni, ha namna ndjema, e barnamaji he radio hanyu ngendeleyao, ama ndo shukuri hakuu, zila juhudi za al-Ustadh Said Abdullahi, ikao harikubaliya, hauka pvadzima harumwa e radio hanyu inu, hausomesa ye dini, na urasheleza ye dini, ili rike harumwa ze amani zahe, mpango wa mada unu ikao, nyontsi pia, au sontsi pia, ngasina mahutadjo yahayo, hau zisala masuala yahatru, ila namna ya uyenshi, hau amani, na usalama, harumwa ye dini yahatru ya Muhammad swallallahu alaihi wasallam ya kiislamu. Ngiya wakati unu, nafikiri amba ngarimshukuru hakuu, na wanyi, waishilizi kamwe bahati, mnonge furswa ya huzisa ye masuala yanyu ya usiku wa leo unu, watsundra bahati, wapara wuzisa, ngwadjo wuzisa, harumwa e mifumo ijao, amani na usalama, ndo rimbushiriyaoni, malawani hanyu, na usalama, ngarimbushiriyaoni, hau wakati ikao, mkantsi, haudunga e radio hanyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.